Wel, bore da i chi gyd. Mae'n fraint i gael bod yn eich plith chi heddi a'r hael yn gwenu, yn diwen codi calon, ynddo fe, a dechrau mis Mawrth a ddewid o'r Gwanwyn gobeithio. Wel, y bore yma, dwi am edrych ar lyfr cyntaf Samuel, pennod 25. Dwi ddim yn mynd i ddarllen y bennod i gyd, achos mae'n bennod weddol hir. Mae gyda fi grynodeb o'r bennod, gan gobeithio byddwn ni'n dal i fod allai cael ystyr y bennod. Ond cyn gwneud hynny, dwi am roi'r darlleniad yn ei gyd-destun i chi. Mae'r hanes o dan sylw yn mynd â ni nôl ychydig dros 1000 o flynyddoedd cyn Crist, i'r cyfnod pan oedd Dafydd yn ei egeiniau cyn iddo fe ddod yn frenin ar Israel. Mae Saul, y brenin presennol, yn genfigennus iawn ohono, a mae am ei ladd. Ac mwyn arbed ei fywyd, fe rhaid i Dafydd a'i ddilynwyr ffoi a chuddio rhag dicter Saul. Ac wrth gwrs, oedd angen bwyd yn nhw. Angen bwyd ar Dafydd a'i ddynion. Ac yn ystod eu teithiau, maen nhw'n digwydd taro ar draws ffermwr cyfoethog o'r enw Nabal a'i wraig Abigail. A dyna sydd gyda ni'r bennod hon, felly yw crynodeb o'r hanes rhyfedd o beth ddigwyddodd pan nath Dafydd ofyn i Nabal i'w helpu. Os chi'n nabod unrhyw un o'r enw Abigail, a dwi'n siŵr bod chi, wel, fan hyn mae tarddiad yr enw. Dwch chi ddweithu pan welwch chi ddyn nesaf bod chi'n gwybod le mae'r enw wedi dod o llyfr cyntaf Samuel, pennod 25. Reit, diwch i ni ddilyn y darlleniad eme ar y sgrin, a dwi'n darllen o'r fersiwn Bible.net. Roedd yna ddyn cyfoethog iawn yn byw yn Mawon, yn cadw tir wrth ymyl Carmel. Roedd ganddo 2000 o ddefyd a 1000 o eifr. Roedd e yn Carmel yn cneifio ei ddefyd. Nabal oedd enw'r dyn, ac Abigail oedd enw ei wraig. Roedd hi'n ddynes ddoeth, hardd iawn, ond roedd e'n ddyn blin ac anifyr. Pan oedd Dafydd yn yr anialwch, clywodd fod Nabal yn cneifio yn Carmel. Dyma fe'n anfon 10 o weision ifanc ato. Dwedwch wrtho, heddwch a llwyddiant i ti a dy deulu. Pan glywodd Dafydd beth oedd wedi digwydd, meddai, roedd hi'n wastraff, mynd i'r man angwyr, os gen ti rhywbeth i'w sbario i roi dy weision y gyda was Dafydd? Atebodd Nabal, Dafydd, pwy mae e'n feddwl ydy e? Pam ddylwn ni roi fy mara am dŵr am cig sydd wedi bartoi'r cneifwyr i ryw griw o ddynion dwi'n gwybod dim byd amdanyn nhw? Pan glywodd Dafydd beth oedd wedi digwydd, meddai, roedd hi'n wastraff amser llwyr mi warchod eiddo'r dyn yn yr anialwch, gymeres i ddim oddi arno, a dyma fe nawr yn talu drwg am dda i mi. Boed i ddiw ddial arna i os gwna i adael i un o'i ddynion e yn dal yn fyw erbyn y bore. Yn y cyfamser, roedd un o weision Nabal wedi dweud wrth Abigail, roedd Dafydd wedi anfon negeswyr o'r anialwch i gyfarch y meistr, ond dyma fe'n gweiddi a rhegi arnyn nhw. Rhaid i ti feddwl am rhywbeth. Mae'n amlwg fod trychineb yn aros y meistr a'i deulu i gyd. Dyma Abigail yn brysio i gasglu bwyd a roi ar gefn y synod. Yna dyma hi'n dweud wrth ei gweision, ewch chi ar y blaen, dofi ar eich ôl, ond ddwedodd hi ddim am hyn wrth ei gŵr Nabal. Roedd hi'n marchogaeth ar gefn asyn pan ddaeth Dafydd ei ddynion i'w chyfarfod o'r cyfeiriad arall. Pan welodd Abigail Dafydd, dyma hi'n dysgu'n oddi ar ei hasyn ar frys. Dyma hi'n mynd ar ei gliniau ac yn grymu ar lawr o'i flaen. A dyma hi'n dweud, arna i mae'r bai, syr. Nes i dy forwyn ddim gweld y gweisio nes ti ei hanfon. A nawr, syr, heb unrhyw amheuaeth, mae'r arglwydd am dy gadw di rhag tywallt gwaed a dial drosod ti dy hun. Dyma Dafydd yn ateb, diolch i ti am dy gyngor doeth, a bendith diw arna ti. Yna dyma Dafydd yn cymryd y pethau ddaeth hi a'n nhw iddo. Dos adre'n dawel dy feddwl, dwi wedi gwrando a byddai'n gwneud beth wyt ti eisiau. Pan oedd Abigail yn ôl at Nabal, roedd e'n cynnal parti mawr fel petai'n frenin. Roedd e'n cael amser da ac wedi meddwi'n gaib. Felly ddwedodd Abigail ddim byd o gwbl wrtho tan y bore. Yn ar bore wedyn,
ar ôl iddo sobri, dyma hi'n dweud yr hanes i gyd wrtho. Pan glywodd Nabal, dyma fe'n cael stroc. Roedd yn gorwedd wedi barlysu. Rhyw 10 diwrnod wedyn, dyma Duw yn ei darw a buodd farw. Pan glywodd Dafydd bod Nabal wedi marw, dyma fe'n dweud bendith ar yr arglwydd, mae wedi fy nghadw i rhag gwneud drwg ac wedi talu nôl i Nabal. Yna dyma Dafydd yn anfon neges at Abigail yn gofyn iddi ei briodi e. Ath gweision Dafydd i Carmel at Abigail e dweud wrthi, mae Dafydd wedi'n hanfon ni i ofyn i ti ei briodi e. Cododd Abigail a plygu'n isel o'i blaenau nhw a dweud, byddwn ni eich mwrwn chi yn hapus i fod yn gaethferch sy'n golchi traed gweision fy meistr. Yna, dyma hi'n brysio ar gefn ei hasyn a mynd â 5 mwrwn gyda hi, ac aeth yn ôl gyda gweision Dafydd a dod yn wraig iddo. Wel, bendith Duw fyddo ar y darllen a'r gwrando na o'i air. Dwi ddim yn gwybod, odi chi... Rhywbeth yn bod mynd daf sef yn gweithio. Fi yn gweithio, bod ddim yn dangos mynd sori. Right. Odi chi wedi gweld y ffilm The Good, The Bad and The Ugly? Bych poeni, dwi ddim yn ei dangos i chi y bore yma, ond mae'r hyn sydd gyda di dan sylw heddi yn fersiwn Beibledd ohono fe. Mae gennym ni 3 prif cymeriad yn yr hanes hwn. Mae gennym ni Abigail the Good, mae gennym ni Dafydd the Bad, a mae gennym ni Nabal the Ugly. Ac mwyn helpu'r cof, dwi am edrych ar yr hanes hwn o dan 3 pennawd sy'n dechrau gyda'r llythyren C. Yn gyntaf oll cweryl, yna cymod a cyfle. Cweryl, cymod a cyfle. Yn gyntaf oll cweryl. Na beth diflas yw cweryla neu cwmpo mas, fel ni'n gweud. Mae'r stori'n dechrau gyda Dafydd yn ystod ei ddyddiau ifanc cyn iddo ddod yn brenin. Mae'r brenin Saul yn ei gynfigian tuag at Dafydd am ei ladd, a mae Dafydd ethia 600 o gyfnogwyr wedi ffoi o'i afel. Ar ôl crwydro am wythnosau, mae'r bwyd oedd gyda nhw yn prenhau. A maen nhw'n dod i ardal wledig o'r enw Carmel, ble mae dyn cyfoethog iawn o'r enw Nabal yn byw. Mae'n cael ei ddisgrifio fel dyn blin ac anifyr. Heddiw byddwn ni'n dweud ei fod yn ddyn od. Na byddwn ni'n gweud, efi dyn od oedd e. Ystyr yr enw Nabal yw ffwl. A fel mae'r Sais yn dweud, fool was his name and fool was his game. Ond roedd ganddo wraig arbennig yr enw Abigail sy'n cael ei disgrifio fel dynes doeth a hardd iawn. Brains and beauty, fel maen nhw'n dweud. Roedd Nabal yn ffermwr a oedd e berchen ar 2,000 o ddefed a 1,000 o eifr. Mae'r hanes yn cymryd lle adeg cneifio, sef amser prysur iawn ar y fferm. Roedd Dafydd a ddynion wedi bod yn yr ardal yn beth amser yn cuddio wrth y brenin Saul, a wedi sylwi ar Nabal yn bugeilio'r defed. Ac ei bod nhw'n bryn o fwyd, wnaethon nhw ddim dwy'n dim o'r praidd, ond yn hytrach buon nhw'n garedig at fugeiliad Nabal a'i hamddiffyn rhag cam. Ac yna un diwrnod ar adeg gwyl, pan oedd yn arferiad i'r meistri ddarparu gwleddoedd ar gyfer y cneifwyr, mae Dafydd yn anfon rhai o ddynion at Nabal, i ofyn yn garedig os oedd ganddo beth bwyd dros ben i'w rannu gyda nhw. Nawr, bod Nabal ddim yn nabod Dafydd, oedd e'n gwybod yn iawn pwy oedd e. Oedd Dafydd yn enwog trwy'r wlad fel y gŵr wnaeth orchfygu y cawr Goliath. A roedd hi'n amlwg i nifer mai fe fydde'r brenin rhyw ddiwrnod.
Ond fe wnaeth Nabal, ffwl fel oedd e, anwybyddu cais Dafydd yn llwyr. Ac yn wath na hynny, nath e weiddi a rhegi a gwneud sbort am ei ben. Gyda'r holl gyfoeth oedd yn eiddo i Nabal, gallai yn hawdd fod wedi helpu Dafydd a'i ddynion heb weld dim colled. Pan glywodd Dafydd fod Nabal wedi gwrthod ei gais a'r geiriau cas y ddywedodd, mae'n mynd yn unfyd crac. Collodd ei ben yn llwyr. A mae'n galw ar 400 o ddynion ynghyd, pawb gyda'i gleddyf, a mae'n penderfynu fod am ddial ar Nabal a'i ladd ynghyd â'r dynion oedd yn gweithio iddo fe. A felly mae'r gweryl fawr yn dechrau. A fel sy'n wir mewn y rhan fwyaf o gwerylon, roedd bai ar y ddwy ochr. Roedd bai ar Nabal i fod mor hunanol yn gwrthod helpu Dafydd ac yn ei sarhau mewn ffordd fflipant iawn. Ond roedd bai mawr ar Dafydd hefyd i golli ei dymer ac ymateb mewn ffordd mor wyllt. Pan fod rhywun yn gwneud tro gwael â ni, siwt i ni'n ymateb? Dewch i ni fod yn gwbl onest. Y natur ddynol yw ffindio ffordd i dalu'r pwyth yn ôl. Os oes rhywun yn gwneud cam yn ni, y natur ddynol yw dweud, mi gaf i fy nôl. Fe gaf i'n gyfle to, a fe dalai nôl iddo fe. Dant am ddant a llygad am llygad. Ond mae'r Testament Newydd yn dysgu ffordd gwbl wahanol. Yn hytrach yn talu drwg am ddrwg, mae'r ysgrythur yn dysgu dilynwyr Iesu mae'r ffordd i drechu pobl sy'n gwneud drwg i ni, yw i ni wneud daioni nôl iddynt. Mae Paul yn ei lythyr at y Rhufeiniaid yn dweud hyn. Os ydy dy elin yn llwgu, rho fwyd iddo. Os ydy yn sychedig, rho rhywbeth i'w yfed iddo. Trecha di ddrygioni trwy wneud daioni. Mae'r byd yn gweud gwbl wahanol wrthyn ni. Mae'r byd yn gweud trecha di ddrygioni trwy wneud drygioni nôl. Talad i'r pwyth yn ôl iddyn nhw. Nid lle Cristion yw dial. Gwaith a chyfrifoldeb yr arglwydd yw hynny. Mae Paul yn Rhufeiniaid pennod 12 yn dweud hyn. Peidiwch byth talu'r pwyth yn ôl. Gadewch i Dduw ddelio gyda'r peth. Mae hefyd yn dweud, fi sy'n dial. Gwna i dalu nôl medde'r arglwydd. Mae Duw yn addo bydd e'n delio gydag anghafionderau. Dim o hyd yn syth, felly mewn blynyddoedd, felly ddim hyd yn oed yn y byd hwn. Ond mae Duw yn dweud, mi dala i nôl, mi a dalaf medd yr arglwydd. Dwi'n cofio'n fam yn dweud wrtho i am deulu oedd yn byw yn yr un pentre hi flynyddoedd yn ôl. A nhw byth a beinydd yn cwmpo mas. O'n cwmpo mas gymysgu gilydd a cwmpo mas gyda bobl eraill. Ac un tro, roedd yna anghytuno wedi bod yn y capel am rhywbeth neu gilydd. A dyma'r wraig yma yn dweud wrth mam, byddai byth yn siarad gyda chi to. Ateb yn fam iddi, wel, byddai'n dal i siarad gyda chi de. Oedd y wraig ddim yn gwybod beth o gweud. Ac o'r adeg hwnnw mlaen, bu popeth yn iawn rhyngddynt. Ond se mam wedi ymateb yn chwyrn, mor hawdd byddai bod i'r berthynas rhyngddynt i siro am byth. Mae yna ferch 9 mlwydd oed yw hi, o'r enw Moriom, yn byw yn Bangladesh. Mae'n ferch i weinidog a gafodd ei fagu fel Muslim cyn profi trwydigaeth a dod yn Gristion. Mae'r teulu'n byw mewn pentre ble mae mwyafrif o'r bobl yn Fwslemiaid ac yn elin ieithus tuag at y teulu oherwydd ei ffydd. Pan fod Moriom yn cerdded i'r ysgol, mae plant eraill yn aml yn taflu cerrig ati a gwneud sbri yn y phen a'i galw'n stupid Christian. Yn yr ysgol mae'n cael ei bwlian a does dim ffrindiau ganddi. Does neb yn brodro'n chwarae gyda hi. A mae'r athrawon yn anwybyddu'r cyfan ac yn gwrthod cynnig help iddi. Ac mai dim ond 9 mlwydd oed yw hi, mae gan Moriom ffydd gadarn yng Nghrist.
A dyma beth mae hi wedi dweud am y rhai sy'n ei thrin yn gas. Mae morion wedi dweud, I don't respond to them, but I pray for them. And I tell everything to Jesus. I forgive them. A dyna chi wers i ni i gyd wrth ferch ifanc sydd ddim ond yn 9 mlwydd oed. Mae'n gweithredu i'r lythyren dysgeidiaeth y Beibl ar ddial. Mae John Stott yn un o'i lyfrau yn dyfynnu diwynydd Alfred Plummer. A dyma beth wedodd Plummer, to return evil for good is devilish. To return good for good is human. But to return good for evil is divine. A dyna galwad y rhai sy'n honni fod yn dilyn Iesu Grist. I beidio talu'r pwyth yn ôl, ond i dalu da am ddrwg. Yr ail sydd gyda ni dan sylw yw cymod. Mae Dafydd a'i fryd ar ddial ar Nabal, ond cyn iddo allai codi llaw yn ei erbyn, mae un o weisio Nabal yn sylweddoli bod trychinau fawr ar y gorwel yn mynd ar hast i ddweud y cyfan wrth Abigail. Ar wraig ddoeth oedd hi, mae'n sylweddoli bod rhaid iddi weithredu ar unwaith mwyn osgoi trasiedi fawr. Roedd Abigail wir fel rhosyn rhwng 2 ddraenen. Mae'n casglu ynghyd llwyth o fwyd a'i osod ar y synod a'i ddanfon at Dafydd. A mae'n gwneud hyn heb dweud gair wrth ei gŵr. A mae'n mentro mas ar gefen asyn i chwilio am Dafydd ac i drafod gydag e wyneb i wyneb. Pan ddath o hyd iddo, mae'n gwneud 3 peth. Yn gyntaf oll, mae'n mynd ar ei giliniau o'i flaen, a mae'n cymryd cyfrifoldeb am ffolineb ei gŵr, gan ddweud wrtho, arna i mae'r bai. Yn ail, mae'n ymddiheurio am nad oedd yn bresennol pan wnaeth gweision Dafydd gyfarfod gyda Nabal. Ac yn drydydd, mae'n ymbil arno i gadw ei gydwybod yn glir gerbron Duw a pheidio a thywall gwaed. Mae geiriau doeth a grasol Abigail yn cyffwrdd calon Dafydd, a mae'n gwrando ar ei chais. Mae'n derbyn y bwyd wrth ddwylo Abigail, a mae'n addo na fydd yn dial mewn unrhyw ffordd ar Nabal na'i weision. Mae'r elyniaeth wedi ei diffodd, a mae'r cymod yn llawn. Mae Abigail heb unrhyw help wrth ei gŵr na neb arall yn llwyddo i arbed bywyd nifer. Da iawn Abigail. Ond mae'r hyn nath ei gyflawni yn wych, ond yn ddarlun gwan o'r cymod mawr nath Iesu trosom ni. Mae'r Beibl yn gweud yn gwbl eglur ein bod ni gyd wrth natur yn elynion i Dduw. Yn byw i bleso'n hunain a nid ein tad nifol. A fel canlyniad, mae'n pechodau wedi ein gwahanu ni o ddi wrth Dduw. A hynny, nid yn unig yn y byd hwn, ond am dragwyddoldeb. Ac i wneud pethau'n wath, does dim byd allwn ni'n neud am y peth. Oeddech chi eriod wedi cael staen ffrwyth ar gris gwyn? Gwedwch mwyar, staen mwyar ar gris gwyn. Dyfaint driwch chi i gael e mas, sy'n mas pwy bowdwr golchi newch chi ddefnyddio, dwi'n amu a gewch chi'r staen mwyar na mas yn hollol. A felly mae ddi, pan i ni wedi troseddu'n erbyn Duw, mae'r staen arno ni. Ta beth newn ni ffili tro'r cloc nôl. Mae'r staen yn aros arno ni. A mae'n sefyllfa sydd tu hwnt i allu unrhyw berson meidrol i'w datrys. Sy'n mos faint o bwer sydd gyda nhw. Peth amser nôl, glywson ni am yr arlywydd Joe Biden yn estyn pardwn i'w fab Hunter. Oedd Hunter wedi torri'r gyfraith ac oedd e'n gwynebu dros 15 mlynedd o garchar. Ond mae Joe Biden, fel arlywydd, ar hawl i roi pardwn iddo fe. A mae'n estyn pardwn iddo fe, a mae Hunter heddi yn ddyn rhydd achos bod ei dad wedi roi pardwn iddo fe. A wedyn oedd Donald Trump, cwpl o ddyddiau ar ôl iddo fe ddod
i fod yn arlywydd, yn estyn pardwn i dros 1,500 o ddilynwyr. O'n nhw yn y carchar oherwydd y riots o'n nhw wedi achosi. A mewn tua 3 diwrnod ar ôl iddo ddod yn arlywydd, mae'n rhoi pardwn iddyn nhw. A nhw gyd yn rhydd heddi achos i awdurdod i'w gollwng nhw rhydd. Ond chi'n gwybod, gall ddim yr un arlywydd gymodi dyn a dynes pechadurus gyda Duw perffaith a sanctaidd. Falle chi weld ar y newyddion nôl y mis Ionawr, yr hanes am filiynau o Hindŵaid yn mynd i ymolchi yn yr afon Ganges, gan gredu wrth wneud hynny ei bod yn golchi i ffwrdd i pechodau. Nath hyn pan weles i fer y newyddion, wneud fi deimlo'n eitha trist. Mewn un ystyr, wel, o'n i'n falch bod nhw'n barod i gydnabod bod pechod arnyn nhw. Y broblem sydd gyda ni yn ein diwylliant ni yng Nghymru heddi yw bod bobl ddim yn fodlon cydnabod bod pechod gyda nhw. Everything goes. Ond o'r leiad y bobl yn cydnabod bod nhw'n bechaduriaid, ond y tristwch mawr oedd, o'n nhw'n credu wrth bod nhw'n mynd i ymolchyd yn yr afon Ganges, bydden nhw'n gallu cael gwared o'i pechodau. A mae'n debyg oedd miliynau nhw wedi mynd yn nhw. Ond y gwir yw, gall ddim ond crefydd ni, na'n moesoldeb ni, na hyd yn oed yn hymdrechion gorau ni, byth ein cymodi gyda Duw. Cofiwch am y staen mwyar na'r gris gwyn, fel na meiddi. Dim ond Iesu Grist mab Duw ei hun oedd yn deilwng i gyflawni y fath dasg. Na pam ddath i'r byd. Mae emyn enwog Pedr Fardd yn roeddi fel hyn. Cynllunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub, gwael, golledig, eog ddyn. A'r ffordd mae Pedr Fardd yn sôn dano myna oedd ffordd y groes. Dywedodd Abigail wrth Dafydd, arna i mae'r bai, ond fe ath Iesu ymhellach drwy gymryd y bai a'r gosb oedd yn eiddo i ni. Mae'r proffwyd Eseia yn neud e'n gwbl eglur. Meddai Eseia, mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fe. A thrwy ei abaith drud, nath Iesu gyflawni y weithred fwyaf a'r gymwynas fwyaf yn hanes y byd, sef gwneud i'n bosib i bechaduriaid fel ni gael ein cymodi gyda Duw perffaith a sanctaidd. Os ydych ni ar y llun eto, heb Grist mae ar ben ni. Se Iesu Grist heb ddod, neu heb Iesu Grist, dyna'n sefyllfa ni. Mae yna gagendor, mae yna gap, mae yna gylff rhwng pobl a Duw. A dim modd croesi y gagendor yna. Mae'n pechod wedi ein gwahanu oddi wrth Dduw. Ond, gyda dyfodiad Iesu Grist, mae'r sefyllfa newydd, trwy aberth Iesu Grist, a farwodd i gymeryd y gosb a'r bai am y pethau ni wedi wneud o le, mae yna bont wedi adeiladu. Mae yna gynnig nawr o fyddeiant a chymod. Mae modd i gael gwared o'r staen yna. Mae rhywun arall yn fwy na ni wedi cymryd ein lle ni, wedi talu'n dyled ni. Mae modd i'r staen gael ei gymryd bant yn llwyr. A mae yna gynnig i ni fyddeiant a chymod llwyr gerd wrth gwrs. Mae'r bont wedi adeiladu. Ond mae rhaid i ni benderfynu bod ni moyn croesi'r bont a ddim aros ar yr ochr lle o'n ni. Y trydydd cy, a'r cy ola ni am edrych arno, yw cyfle. Dyw'r stori rhyfedd am Abigail ddim yn gorffen ar ôl ddilwyddo i berswado Dafydd i beidio dial. Gallen ni orffen yna, mae wedi bod yn stori dda. Ond mae'n aragor i ddod. Pan ath i nôl adre ar ôl bod gyda Dafydd, roedd yna barti mawr ar waith yn y tŷ. Ac oedd Nabal i gŵr wedi meddwi yn gaib.
Doedd ddim modd trafod gyda gen noson honno, a felly arsodd Abigail tan tranodd. Pan oedd Nabal wedi sobri digon, fe nath Abigail ddweud wrtho siwt nath i sorto pethau mas gyda Dafydd. Pan glywodd Nabal beth oedd wedi digwydd, cafodd gymaint y sioc nes bod e'n cael stroc. Buodd e am 10 diwrnod wedi barlysu'n llwyr, ac yna buodd e farw. A mae Abigail oedd yn ôl pob tebyg wedi cael bywyd digon anodd fel gwraig i Nabal, yn cael ei gadael ei phen ei hun gyda chyfrifoldeb am fferm fawr. Mae'r newyddion am beth oedd wedi digwydd yn dod i glustiau Dafydd, a mae'n meddwl am y weddw ifanc, brydferth a doeth hon oedd nawr ar ben ei hun. Tybed meddai iddo hun, a fyddai'n fodlon bod yn wraig iddo ynte, a dwi ddim yn oedi dim cyn anfon negeswyr ati yn gofyn iddi ei briodi. Dyw'r hanes ddim yn gweud wrthon ni siwt nath Abigail ymateb pan dderbyniodd i'r neges. Oedd hi siŵr o fod wedi cael dipyn o sioc. Beth oedd hi'n mynd i wneud? Brwydro ymlaen ar y fferm gyda'r cyfrifoldeb am 2,000 o ddefed a 1,000 o eifr? Heb sôn am y gyfrifoldeb y gyflogi nefer fawr o weision? Neu fentro ar fywyd newydd sbon a derbyn y cynnig i fod yn wraig i'r dyn oedd yn fuan iawn yn mynd i fod yn frenin ar Israel? Wel, am gyfle de. Fel dywed can enwog Elvis Presley, tomorrow will be too late. It's now or never. A mae Abigail yn penderfynu bod hwn yn gynnig rhy dda i droi lawr, a mae'n cytuno i'w briodi. O'r fferm i'r palas, o fod yn neb, mae'n cael ei dyrchafu i fod yn frenhines. O'r fath yn rhydedd, mae wedi ei charu gan y gŵr oedd yn mynd i fod yn frenin. Ond mae'r anrhydedd sy'n eiddo i ni gymaint yn fwy. I ni wedi'n caru gan frenin y brenhinoedd. Mae Ioan pennod 3 ac adnod 16 yn dweud hyn am y cariad rhyfeddol hwn. Meddai Ioan, do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Y gair allweddol yn yr adnod hon yw'r gair credu. Hynny yw ymddiried, trysto. Mae ymddiried yn bersonol yn Iesu Grist yn arwain i fywyd, a hwnnw'n fywyd tragwyddol. Ond mae peidio y credu yn arwain i ddistryw a thragwyddoldeb ar wahân wrth Dduw. Dwi'n gorffen trwy grynhoi'n gyflym hyn ni wedi bod yn edrych arno. Ydych chi'n cofio beth oedd y 3 C? Unrhyw un yn cofio beth oedd y C cynta? Na, chi gyd wedi mynd i gysgu chi. Y C cynta oedd cweryl. Cweryl, roedd Dafydd a Nabal wedi cwmpo mas. A mae'r Beibl yn dweud bod pethau ddim yn dda rhwng ni a Duw chwaith. Mae'n pechode wedi ein gwahanu o ddiwrtho. Yr ail C oedd cymod. Dath Abigail i'r adw i ddatrys y broblem rhwng Dafydd a Nabal gan gymryd y bai am pholineb ei gŵr. A dath Iesu i'r byd i ddatrys ein problem ni. Cymerodd e'r bai am ein pechode pan fuodd e farw ar y groes yn ein lle. A'r cyfan mwyn i ni gael ein cymodi a Duw. A'r C ola, cyfle. Syrthio Dafydd mewn cariad gydag Abigail, gan roi iddi cyfle o fywyd newydd gydag e. A ni wedi ein caru gan frenin y brenhinoedd. A mae wedi rhoi i ni y cyfle i brofi maddeuant llwyr a bywyd tragwyddol gydag e. A hynny yn syml iawn drwy gyffesu ein pechode a roi'n ffydd yn Iesu Grist. Hynny yw bod yn onest ger bron Duw. Dweud wrtho fe, dwi ddim digon da, dwi wedi gadael ti lawr. Dwi wedi pechu yn derbyn di. Mae'r staen arna i lle ddim cael gwared y fe. Ond dwi'n rhoi'n ffydd yn Iesu Grist. Dwi'n credu a trysto bellach yn Iesu Grist a'i dderbyn e. A mae hwnna'n newid y sefyllfa yn llwyr.
Dwi ddim yn gwybod siw beth oedd bywyd fel i Abigail ym Mhalas y Brenin Dafydd. Siw droiodd bywyd mas i Abigail, bydd yn ddiddorol i wybod, dyw'r Beibl ddim yn dweithio ni. Mae'n dweithio ni bod hi wedi cael mab, ond dyw ddim yn gweithio ni siw droiodd pethau mas iddi hi yn y palas. Ond mae'r Beibl yn dweithio ni siw beth bydd bywyd i rhai sydd wedi ymddiried yn Iesu ym Mhalas y Brenin Mawr. Llyfr ola'r Beibl, Llyfr y Datguddiad, pennod 21 ac adnod 4, yn dweud siwr beth bydd i gredynwyr ym Mhalas y Brenin. Fe sych, hynny yw diw i hwnnw, fe sych bob deigrin o'i llygad hwy. Ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefen, na phoen. Dwi'n siŵr newch chi gytuno gyda fi bod hwn yn gyfle rhy dda i'w golli. Os oes unrhyw yma heddi, neu'n gwrando adre ar YouTube, sy'n heb groesi'r bont na, sy'n heb gael y staen na wedi cymryd bant, wel beth am gymryd y cyfle heddi? Mae'n gyfle rhy dda i chi golli. Ac i rhai ohono ni sydd wedi croesi'r bont na, sydd wedi rhoi'n ffydd i'n Iesu Grist, wel mae'n gymelliad i ni i rannu'r newyddion gydag eraill, fo bod eraill eto yn dod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Er gogoniant yw enw. Amen.